Silaq te pade ngiring ngaturang puji syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq masih icanin tiang pelungguh sami berbagai macam kenikmatan. Saat niki tiang pelungguh sami masih dalam keadaan sehat, di saat sebagian semeton, keluarge, atau sahabat tiang pelungguh sami sedang diuji dengan rasa sakit oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saat niki tiang pelungguh sami masih diberikan kesempatan, di saat sebagian saudara kita mungkin karena kesibukan, karena faktor tugas, karena faktor kegiatan dan lain sebagainya, sehingga mereka tidak bisa hadir di majelis ilmu yang tiang pelungguh sami hadir di sini. Tiang pelungguh sami masih diberikan waktu, diberikan sempat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di saat sebagian saudara tiang pelungguh sami sudah mendahului kita, sehingga mereka tidak bisa hadir di majelis ilmu yang kita cintai ini. Maka tiang pelungguh sami siq hadir eleq taoq niki ngiring pade bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kita merasakan nikmat Allah begitu besar. Nikmat Allah sangatlah banyak yang tiang pelungguh sami peroleh, yang tiang pelungguh sami dapatkan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saking banyaknya nikmat niki sami jamaah, tiang pelungguh sami ndin bau siq itung, ndin bau siq rekeng, pire kelueq nikmat siq sampun tiang pelungguh sami terimaq leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk hadirnya kita di sini, kesempatan tiang pelungguh sami hadir di majelis ilmu ini, semua itu karena nikmat dan karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang tiang pelungguh sami laksaneang mangkin niki dan semua ibadah siq sampun tiang pelungguh sami laksaneang, selapuq nike teterimaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu kita sampaikan ke hadapan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau yang mengajarkan tipaq tiang pelungguh sami berembe care berakidah yang benar, bagaimana beribadah yang baik, bagaimana bermuamalah, bagaimana berakhlak yang mulia, semuanya sudah dicontohkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila mana tiang pelungguh sami ngiring perbanyak salawat atas Baginda Rasulullah, kemudian tiang pelungguh sami ngiring laksaneang napi ruan petunjuk beliau, sunnah-sunnahnya sekecil apapun yang tiang pelungguh sami bisa lakukan. Ndeq jaq bau gaweq selapuqan sami jamaah, mane-mane sebagian kecil. Maraq basen ulama dalam kaidah fikih dia, "Ma la yudrak kulluhu la yutrak kulluh." Mbe saq ndeq tao demaqken selapuqan, ndeq tao gaweq selapuqan, siq lueq sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq dakaq ndeq tao gaweq saq lueq niki sami jamaah, mane-mane saq sekediq. Mane-mane saq araq bau siq demaqken, siq gaweq sami jamaah. Asal jangan sampai tiang pelungguh sami meninggalkan semuanya. Itulah care tiang pelungguh sami, sehingga dengan demikian sami jamaah, tiang pelungguh sami insya Allah akan mendapatkan syafaatnya di hari kiamat kelak. Amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kehidupan manusia di atas dunia niki sami jamaah penuh dengan ujian. Lueq fitnah. Selama tiang pelungguh sami masih irup, maka kita akan berhadapan dengan fitnah yang beragam bentuknya. Ujian-ujian yang terus-menerus akan hadir tipaq tiang pelungguh sami. Terlebih lagi tiang pelungguh sami hidup di zaman yang berbeda dengan dulu. Saat niki tiang pelungguh sami hidup di era global namanya tiang. Saq aran era global niki tiang selapuq modoq, selapuq muraq, selapuq penggitan. Napi yang terjadi di luar sana, tiang pelungguh sami bisa serminang, bisa lihat di sini. Itulah yang disebut dengan era global. Sehingga tidak ada lagi sekat. Tidak ada yang ditutup-tutupi keadaan tiang pelungguh sami semangkinan niki. Karena itu sami jamaah, fitnah juga atau ujian pun akan terus hadir di tengah-tengah tiang pelungguh sami. Ye gawen Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam berpesan tipaq tiang pelungguh sami, "Badiru bil a'mal." Nyerep-nyerep atau becat-becat, cepat-cepat tiang pelungguh sami melakukan kebaikan, melakukan amal saleh. Kenapa? "Fitanan ka qita'il lailil mudlim," bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saq aran ujian irup manusia saat ini sami jamaah, siq becat ujian niki, siq lueq ujian niki sami jamaah, temisalang ngan baraq bagian malam yang cepat sekali perubahannya, cepat sekali datangnya. Oleh tiang pelungguh sami masih kelemaq dia, mangkin wah mulai dia biar. Inilah modelnya sami jamaah, fitnah itu begitu cepat, begitu banyak, sehingga tiang pelungguh sami lamun dia lengah, lamun tiang pelungguh sami tidak mawas diri, tiang pelungguh sami akan menyesali kehidupan niki. Bahkan dalam hadis yang lain tersebutang sami jamaah, "Tu'radul fitanu 'alal qulubi kal hasiri 'udan 'udan." Semangkinan niki sami jamaah, saq aran fitnah ujian irup manusia niki tiang dihamparkan laksana karpet yang begitu luasnya. Telepas jamaq saq aran ujian-ujian niki sami jamaah. Sehingga subhanallah, tiang pelungguh sami bisa melihat kiri kanan, nggih, julu muri tiang pelungguh sami hampir setiap saat, setiap waktu berhadapan dengan ujian-ujian atau fitnah-fitnah. Bahkan sami jamaah, lamun care laeq, ampurayang. Ujian itu baru kita lihat kalau keluar rumah. Laeq lamun sugul eleq bale macam ruan penggitaq, macam ruan pendait. Araq dengan saq ndeq kawih jilbab atau saq ndeq kawih hijab saq solah atau ndeq menutup aurat dan lain sebagainya, hanya di luar. Laguq semangkinan niki sami jamaah, boleh dikata di dalam rumah pun ujian kita, subhanallah, begitu banyaknya. Tantangan tiang pelungguh sami sudah masuk ke dalam rumah. Apakah melalui anak kita, suami kita, istri kita, atau orang-orang terdekat dengan kita? Bahkan, ampurayang, adanya HP, satu sisi peluang bagi tiang pelungguh sami untuk menambah kebaikan di sisi Allah, tetapi di sisi yang lain, sami jamaah, saq aran HP niki juga tidak sedikit masalahnya, tidak sedikit ujian yang kita dapatkan dari HP. Ye gawen sami jamaah, tiang pelungguh sami sermina. Macam ruan batur leq HP. Unikane, saq solah araq, saq lengeq araq. Saq fitnah batur araq, saq sanjung batur araq, saq pelengeq pemerintah araq, macam tiang pelungguh sami sermina. Sehingga lamun tiang pelungguh sami ndeq onyaq-onyaq, ndeq apik-apik sami jamaah, tiang pelungguh sami tergelincir dalam fitnah yang begitu dahsyat tadi. Ye gawen basen Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, cara tiang pelungguh sami agar selamat dari sekian banyak fitnah yang ada, badiru bil a'mal, nyerek-nyerek, becat-becat tiang pelungguh sami melakukan kebaikan. Sekecil apapun kebaikan yang tiang pelungguh sami bisa lakukan, silaq lakukan. Sampunan tiang nunggu laun juluq, bareh juluq, ndot juluq, atau aku masih bajang, aku masih sehat, sampunan. Kenapa? Karena tadi tiang katakan, bisa saja tiang pelungguh sami terjebak ke dalam fitnah atau ujian tadi. Sehingga mohon maaf, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, siq lueq fitnah, siq lueq saq aran ujian niki, sampai-sampai basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yusbihur rajulu mu'minan wa yumsi kafira." Araq dengan, basen Nabi, kelemaq tiang masih beriman, masih yakin, ojok neneq bian-bian wah jari dengan kafir dia. Dia, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kelemaq manusie masih beriman, yusbihur rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Atau wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Bian-bian masih beriman sami jamaah, masih pacu, masih enget Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelemaq-lemaq sampun jari dengan kafir, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena bisa saja dia tidak tahan dengan ujian. Dia tidak lulus di dalam menghadapi ujian-ujian ini. Kenapa orang begitu dahsyatnya, begitu cepatnya berubah sami jamaah? Napi jawab baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya." Karena orang terjebak kepada kehidupan dunia, sehingga orang saat ini sami jamaah menjual akhiratnya, menjual agamanya untuk apa? Untuk mendapatkan kesenangan dunia yang sesaat. Berembe care dengan saq jual agame, berembe care dengan saq jual akhirat untuk dunia. Banyak sami jamaah. Hampir tiang pelungguh sami ada peluang untuk kita menjadikan dunia lebih daripada akhirat kita. Dendeq jaoq-jaoq sami jamaah. Siq kanden ite boyaq rezeki, siq kanden ite melet sugih, melet jari dengan araq, kadang-kadang iniq bait duin batur, iniq zalimin batur, iniq pitnah batur, iniq pelengeq batur, iniq tipuq batur. Inilah yang disebut orang yang menjual agamanya demi kepentingan dunia. Terkadang tiang pelungguh sami, wah tame waktu sembahyang pun, siq kanden ite melet sugih, melet jari araq, melet mauq kepeng, ndeq tase diriq ite. Ngebang-ngebang sendiri sana. Sembahyang, ada orang sembahyang, tiang pelungguh sami saq sibuk-sibuk sendiri. Ini artinya apa? Orang ini mementingkan dunianya daripada akhirat. Itulah yang disebut oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, gara-gara ingin bahagia dunia, dia jual akhiratnya. Itulah yang disebut kelemaq masih beriman, bian-bian wangkah jari dengan beriman. Kenapa? Dia tidak bisa tahan ujian. Maka sami jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasiat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam siq baruq, "Badiru," basen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena itu, dalam kondisi seperti ini, tantangan yang begitu dahsyat, ujian yang begitu kompleks, enggan care adeq saq selamet, basen Nabi, nyerek-nyerek gaweq kebaikan. Becat-becat tiang pelungguh sami, secepat mungkin tiang pelungguh sami melakukan kebaikan. Karena itu sami jamaah, agame tiang pelungguh sami tidak merinci apa jenis kebaikan yang tiang pelungguh sami lakukan. Yang pasti, apapun itu kebaikan, silaq ngiring gaweq, silaq ngiring laksaneang. Jadi tidak ada batasannya. Bahkan dalam hal-hal yang kecil sekalipun, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngiring gaweq. "La tahqiranna minal ma'rufi syai'a." Contoh kayak niki tiang. Dendeq remehang pegawean hine, pegawean kodeq. Kalau itu merupakan satu kebaikan, gaweq, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan pernah engkau menunda-nunda kebaikan. "La tahqiranna minal ma'rufi syai'a." Jangan pernah kita menunda-nunda untuk berbuat baik. Jangan sampai tiang pelungguh sami menghinakan perbuatan baik walaupun itu kecil. Apa contohnya, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Walau an talqa akhaka biwajhin taliq." Dakaq-dakaq tiang pelungguh sami enggaq tong tao tiang kemos. Senyum, silaq senyum, kemos care dengan selaq. Kire-kire taoq niki araq dengan ndeq tao kemos? Nunasa? Jamaah bini, araq dengan ndeq tao cemus? La ilaha illallah. Lamun kemos doang tao ndeq tao, silaq. Berembe lamun barang saq berat malik. Subhanallah, sami jamaah. Kalau kita mencari rahasia, kenapa Rasul sallallahu alaihi wasallam sampai membahas masalah-masalah ringan? Kemos, senyum, sami jamaah. Kenapa Rasul mengatakan senyum saja itu adalah merupakan kebaikan. Bahkan Anda senyum itu berpahala sedekah bagi tiang pelungguh sami yang senyum. Ini menunjukkan bahwasanya tidak mudah orang bisa senyum. Ndeq modok dengan senyum sami jamaah, silaq bae. Kadang-kadang batur, masya Allah, ini kelemaq. Bucung dong rue. Silaq. Ni kadang-kadang semeriq dong pun jauh. Mu kadang nie meriq batur, nggih, enggak doang, masya Allah. Ni naraq kenaq batur isi. Sehingga subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam ie base, coba kemos baintan silaq. Ternyata kemos itu juga merupakan pahala yang luar biasa. Ini kita mulai dari hal-hal yang kecil. Apalagi semendak malik tiang, bulan depan tiang pelungguh sami sudah masuk bulan Maulid. Maraq atur tiang siq baruq leq mukaddimah. Uli lamun ndeq tao demaken selapuq sunnah baginda Nabi. Tahajud ndeq tao demaken. Silaq. Rawatib ndeq tao demaken maraq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau semua kita tidak bisa, minimal dari hal-hal yang ringan tiang pelungguh sami bisa lakukan. Makanya sami jamaah, mohon maaf. Di saat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh sahabat, "Ya Rasulullah, ayyul Islami khair?" Nunasang, "Ya Rasul, mbe tande dengan selam niki solah? Mbe tande dengan selam niki baik?" Ye basen sahabat beketuan leq arepan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ampurayang. Baginda Nabi tidak menjawab, inaq sai, "No saq rajin sembahyang, no saq rajin ngaji," nenten. Kenapa? Kalau sembahyang, semua kita harus melakukannya karena kewajiban. Dan jarang dengan saq bani ndeq gaweq sembahyang. Sehingga Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak menyebut, "No saq pacu sembahyang," tidak. Ternyata beliau menghadirkan sesuatu yang ringan dalam hidup niki. Lamun mele taon, basen Nabi, mbe tande dengan selam niki solah, mbe tande dengan selam niki bagus, serioq. Lamun naraq due perkare leq nie, solahan manusie niki. Ye wah tande dengan selam. Apa itu? It'amut ta'am wa ifsya'us salam. Saq pertame, basen Nabi, lamun girang betanje, girang bejongkok, girang bebeng, berarti dia orang baik. Ye dengan solah wah niki tiang, lamun girang betanje, lamun girang bebeng, lamun girang tenaq batur atau betanje ojok batur, itu tandanya orang Islam yang baik. Rasul tidak menyebutkan lamun pacu sembahyang. Tetapi beliau melihat, kalau dia bisa berbagi, kalau dia bisa memberi. Dan mohon maaf, sami jamaah, maraq atur tiang siq baruq, lamun sembahyang jari naraq dengan ndeq bani gaweq. Laguq lamun urusan memberi, belum tentu tiang pelungguh sami. Dakaq pacu sembahyang, belum tentu dia mau berbagi. Belum tentu dia bisa memberi, sami jamaah. Karena itu Rasul sallallahu alaihi wasallam katakan, ni tande dengan niki solah jari dengan selam, bila mana dia suka berbagi. Mu itu kadang-kadang sami jamaah, masya Allah, lamun urusan berbagi, anu takut doang, khawatir doang, silaq. Apa mun khawatir? Khawatir kurang, khawatir lebih, kan meno? Padahal sami jamaah, ndeq naraq cerite orang yang suka memberi, berbagi itu akan jatuh miskin. Itu tidak pernah. Saq ngenaraq leq bengkel niki siq kanden pemuraq tiang. Araq dengan pemuraq leq bengkel, mu jari jeleng jari, miskin jari, naraq. Saq ngen tiang. Subhanallah, lamun dengan niki pemurah, orang ini suka memberi, orang ini tidak akan kehabisan. Makanya Rasul sallallahu alaihi wasallam memberikan gambaran. Berembe ruen dengan sami jamaah. Misal lamun kedatangan isi temui, ni inaq sai ndeq khawatir, ndeq takut lamun araq temui dateng. Ta'amul wahid lil itsnain, basen Nabi. Sekire makanan itu sami jamaah cukup untuk sopoq dengan. Ternyata dateng dengan siq lain, ndeq khawatir. Due dengan yaq terimaq jaje niki atau makanan niki pasti cukup. Ta'amul itsnain li arba'ah. Semenoan juaq, saq mule Keluran niki untuk dua dengan. Dateng malik dua dengan. Dendeq khawatir. Yang cukup, base Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'amul arba'ah li thamaniyah. Andin makanan niki cukup untuk empat dengan sami jamaah. Ndeq perlu khawatir. Jamaah bini, ndeq perlu gedeg, ndeq perlu sili. Kenapa? Ya, base Nabi, andin makanan niki cukup untuk empat. Mu dateng malik empat dengan, jari dengan baruq, yang cukup. Merasa? Girang malik baraq niki pelingguh. Ya Allah, ini besisa. Ini naraq doang, masya Allah. Laguq kadang-kadang ite khawatir doang, jauh ah, siang jemaah. Kita ini terlalu khawatir. Kenapa? Karena tadi mungkin faktor tiang pelungguh sami tidak mau berbagi, faktor kita pelit dan lain sebagainya. Padahal tadi base Nabi sallallahu alaihi wasallam, tanda dengan Islam itu baik bila mana dia suka memberi, suka berbagi dalam kehidupannya. Coba serminan, coba endeng tiang pelungguh sami, berembe ruen. Bapak-bapak, inaq-inaq tiang pelungguh sami saq laeq, generasi yang dulu silaq. Orang tua kita dulu sami jamaah, kalau mereka panen apapun, apakah dia panen padi, panen kacang, panen jagung, sami jamaah. Sai mun sebut bejulu sami jamaah, ni zakat base. Zakat. Dakaq ndeq wajib zakat, masih zakat. Mun perangen julu tiang, artinya apa? Dia harus keluarkan dulu sebagian dari harta ini. Sai endah mun inget care dengan toaq laeq, ustaz. Alo atung ustaz, atungan ustaz semana. Atungan tuan guru. Care laeq sami jamaah. Sehingga subhanallah, orang tua kita dulu, mungkin dia punya anak delapan, 10 orang. Subhanallah, ndeqn wah yaq khawatir yaq bih rezeki. Ndeqn wah khawatir yaq ndeq naraq yaq kelor sami jamaah. Laguq care mangkin silaq, dakaq begaji, dakaq wah jelas, masih khawatir. Kenapa? Karena mohon maaf, kita ini jarang berbagi, jarang memberi. Dan inilah base Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau kita mau tahu orang Islam itu baik, lihat kalau dia sering berbagi. Lamun care ite girang betanje, nah sai. Girang betanje ojok tetangge, ojok semeton jari, masya Allah. Itulah yang akan mengawetkan, itulah yang menjadikan harta tiang pelungguh sami semakin banyak. Ini yang pertama. Saq kedue, base Nabi sallallahu alaihi wasallam, tanda orang Islam itu baik, ilqa'is salam, mengucapkan salam. Silaq. Kire-kire salam niki yang beketuan, ye berat ape ringan, ya? Ngucapang salam niki berat ape ringan? Kire-kire araq dengan ndeq tao ngucapang salam? Araq dengan ndeq apal salam kire-kire? Nggih, ndeq naraq dengan ndeq apal salam. Tetapi coba jujur, selapuq tiang pelungguh sami, jelo niki doang pire kali ngucapang salam? Araq 50 kali? Araq 100 kali? Dakaq meno ye modoh base. Dakaq meno ye mudah, ye murah teucap sami jamaah. Laguq kadang-kadang tiang pelungguh sami ndeq tao amalan. Ndeq tao praktikang dalam kehidupan. Padahal ye base Nabi sallallahu alaihi wasallam, ye tande dengan Islam niki solah, lamun ye girang ngucapang salam. Makanya dalam hadis, nggih, lamun araq due manusie bedait, base Nabi, saq paling solah di antara orang yang berjumpa tadi adalah alladzi yabda'u bis salam, dengan saq memulai isiq salam. Ini sami jamaah. Jadi seolah-olah kita ini tidak memandang salam itu penting. Padahal mut taon, mut apal, laguq ndeq tuah amalan. Sami jamaah, yang ingin bahas sedikit tentang salam. Salam itu punya hikmah yang luar biasa. Sehingga mohon maaf, kenapa Rasul sallallahu alaihi wasallam sampai urusan salam diperhatikan? Kenapa beliau di saat Mi'raj menghadap Allah, bertemu dengan para nabi di langit pertama, kedua, ketiga, sampai ketujuh, Justru kalimat pertama yang keluar dari baginda Nabi adalah ucapan "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh". Coba, lamun yang ndeq penting saq aran ucapan salam niki, mustahil di atas langit itu beliau mengamalkan, mengucapkan yang namanya salam. Nah, itu kadang-kadang siq kande ndeq paham makna. Mungkin kita hafal salam niki sami jamaah, laguq ndeq paham rahasia, ndeq paham hikmah dari salam niki, sehingga kadang-kadang ndeq tuah amalan. Saq pertama sami jamaah, di antara hikmah salam itu adalah satu, salam itu mengandung makna doa. Napi? Mengandung makna doa. Artinya apa? Lamun tiang pelungguh sami mengucapkan salam, berarti kita sudah mendoakan saudara kita. Kira-kira, lamun ite tedoeang isiq batur, cemoh ta ndeq? Lamun ite tedoeang isiq semeton jari, tetangge doeang tiang pelungguh sami, batur saq liwat doeang tiang pelungguh sami, demen ta ndeq? Tedoeang cemoh apa ndeq? Masya Allah. Ane besilaq mung ndeq. Coba serminan lemaq nggih, karing seberaq niki ada pemilihan legislatif, pemilihan napi. Napi unin dia? Mohon doa. Ndeq uah kene mbe kepeng ya dah mai. Padahal biaya dengan pilkada sami jamaah 10, 15, 20 M. Laguq mohon doa restu, mohon doa. Ya tande doa niki penting. Maka begitu tiang pelungguh sami bedait kance semeton jari saq araq, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Napi kene, "Eh semeton, mudah-mudahan side selamet." Kira-kira solah makne apa ndeq? Lamun araq dengan Al-Mukarram, mudah-mudahan selamet, cemoh apa ndeq? La ilaha illallah. Mudah-mudahan selamet. Tican rahmat, malik berkah isiq Neneq. Ya Allah, enggak mematuran niki, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Mudah-mudahan pelungguh selamet, seloloq, bahagia, tican rahmat, kance berkah ojok Neneq. Apa malik mele mesti? Araq malik solahan di sini ki. Ulasa. La ilaha illallah. Sila. Lamun tiang pelungguh sami suah girang saling doeang dalam irup ini, kira-kira ini tak saling begedekan? Ini tak saling meriq? Ini tak saling engos? Ni kadang-kadang kance batur nyebeng, nyebeng, nyebeng nonto. Kembeq? Soal tiang pelungguh sami tidak pernah mengucapkan salam. Ndak paham kita makna salam. Silaq barang modok niki sami jamaah. Mau silaq ndeq naraq dengan, ndeq naraq perlu, ndeq naraq manusia saq ndeq perlu doa. Semua kita. Maka paling tidak cara kita menunjukkan kebaikan itu adalah mendoakan sesama. Ye gawen sami jamaah, dendeq pelit isiq doa, mana-mana ngaturang salam. Jadi begitu tiang pelungguh sami bedait, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Maka tiang pelungguh sami sudah menebar doa. Tiang pelungguh sami sudah mendoakan sesama. Berarti kita sudah menjadi seorang mukmin sejati. Ini yang pertama. Dan ingat, berembe penting doa niki sami jamaah. Ya bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai-sai juaq batur doeang semeton jarin saq araq. "Man istaghfara li mu'minin wa mu'minatin, kataballahu bi kulli mu'minin wa mu'minatin hasanah." Jadi doa niki sami jamaah meminta kebaikan, memohon kebaikan, termasuk ampunan. Nih, lamun tiang pelungguh sami doeang batur, "Ya Allah, ican batur tiang niki keberkahan. Ya Allah, ican batur niki tampunang dosa bande." Sai juaq manusia saq girang doeang batur, base Nabi, yang mauq pahale selueq dengan saq mun doeang. Sebanyak orang yang kita doakan. Maka kalau kita mendoakan satu orang, maka kita dapat tambahan satu pahala. 10 orang yang kita doakan dapat 10 kebaikan. Berembe lamun tiang pelungguh sami mendoakan semua orang muslim muslimat, seluruh manusia yang ada, yang muslim muslimat di atas dunia ini. Maka tiang pelungguh sami akan mendapatkan pahala yang berlimpah. Ye gawen sami jamaah, dendeq pelit-pelit isiq doa. Ada doa yang sangat simpel, doa yang sangat mudah. Dendeq lupaq bace, base Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa itu doanya? Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat. Ya Allah, ampuni dose bande selapuq semeton jarin tiang saq muslim muslimat, mukmin mukminat, al ahya, saq masih irup silaq. Pire kelueq dengan saq masih irup? Pire semeton jarin saq masih irup leq dunie niki tie? Anden yaq 1 miliar, 2 miliar, kurang lebih 2 miliar mangkin dengan selam, misal tie. Berarti dengan doa yang tiang pelungguh sami baruq sampeang, itu sudah mendapatkan 2 miliar pahala. Benar sah? Modok ke pendeq? Girang sama malam pendeq? Silaq. Wal mu'minina al ahya, ni saq irup. Wal amwat. Ternyata orang yang sudah meninggal dunia pun kita doakan. Maka kalau kita mendoakan yang sudah meninggal dunia, berapa banyak saudara kita yang sudah meninggal dunia? Andai dia kena 1 miliar, 2 miliar yang sudah meninggal, maka tiang pelungguh sami pulih tambahan pahala. Itulah sami jamaah, mudahnya tiang pelungguh sami dapat kebaikan, dapat pahala dari Allah subhanahu wa taala hanya dengan mendoakan sesama. Maka dendeq males doang batur. Benar sah? Ni ite kadang-kadang egoisnya tinggi. Apa kena egois dikit dia? Mele mesaq doang. Andai te sugih nunas dunia, ya Allah, tunas kaji sugih, ya Allah. Ya Allah, tunas kaji seloloq selamet. Mesaq doang. Coba doang, batet nie, dah kembe, ya Allah, dan sesugih. Meno ke boleh dengar. Lamun doang batur ada sesugih, kena araq langan utang, kan meno? Lamun wah doang batur ada sesugih. Lamun urusan sugih, jaq mele mesaq doang sugih. Ya Allah, ican kaji. Lupaq tiang pelungguh sami. Ternyata salah satu rahasia untuk kita diijabah doa kita oleh Allah adalah jangan lupakan orang lain dalam doa kita. Dendeq saq mele bedoe mesaq doang. Jangan-jangan sampai detik ini kita tidak dikabulkan doa kita, kita masih egois di hadapan Allah, hanya mendoakan diri kita, lupa kepada saudara kita. Padahal kita disebutkan dalam Al-Quran, "Innamal mu'minuna ikhwah." Tiang pelungguh sami niki besemeton. Napi kena besemeton? Biasa? Ape saq mun melet siq pelinggih, ie mun melet isiq batur. Ape saq mun idap siq pelungguh, ie mun idap isiq batur. Jari lamun jaq mele sugih mesaq, mun batur jaq jeleng, jaq ndeqman besemeton. Saq mule dengan, ya Allah, kaji nunas sugih, kance nie endah sekeq due telu empat lime enem, jaq sesugih selapuqan, ya Allah. Ie saq mule te bedoe. Ane saq tekabulang siq neneq. Neneq egois-egois lonto, ya. Karena agama ini tidak mengajarkan tiang pelungguh sami egois. Nggih, hanya mementingkan diri kita sendiri. Tetapi tiang pelungguh sami harus melihat orang lain. Ini sami jamaah yang ada dalam filosofi atau hikmah doa, apa namanya, salam. Satu, salam itu mengandung makna doa. Saq kedue, subhanallah, salam itu ladang pahale saq beleq. Besar pahalanya orang mengucapkan salam. Sampai-sampai dalam satu riwayat, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala, Baginda Nabi araq leq sopoq majelis. Majelis seperti ini. Tiba-tiba datang sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi base, "Assalamualaikum." Fa ajabahu sallallahu alaihi wasallam, "Waalaikumsalam." Faqala lahu Nabi, "Lahu asyrun." Dengan saq ngucapang salam baruq tejawab isiq Baginda Nabi, "Waalaikumsalam." Demen tokol dengan saq baruq, langsung bebase Baginda Nabi, "Hei, no gitaq," base Nabi, "saq baruq ngucapang salam no mauq 10 pahale." Pire mauq? Pire? 10 mauq pahale. Ndeq ngoneq sami jamaah, araq malik sahabat yang terlambat datang ke majelis itu. Seraya mengucapkan, "Assalamualaikum warahmatullah." Faajabahu sallallahu alaihi wasallam, "Waalaikumsalam warahmatullah." Fajalasa. Faqala lahu Nabi, "Lahu 20." Araq dengan saq malik telat. Napi base dengan saq telat niki, "Assalamualaikum warahmatullah." Tejawab isiq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Waalaikumsalam warahmatullah." Demen wah tokol dengan saq baruq. Bebaosan baginda Nabi, bebasen baginda Nabi. Napi base? "Lahu 20." No, dengan saq baruq no mauq 20 pahale. Nunas, pire mauq? Araq dengan saq ketelun terlambat dateng sami jamaah. Muq dengan niki ie base, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Fajabahu sallallahu alaihi wasallam, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Fajalasa. Faqala lahu Nabi, "Lahu 30." Araq dengan saq telat dateng ojok majelis sami jamaah. Muq dengan niki ngucapang salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tejawab isiq baginda Nabi, ie pun bebase baginda Nabi. Apa kata baginda Nabi? "Lahu 30." Orang yang tadi dapat 30 pahala. Nunas, pire mauq? 30 niki lueq apa sekediq? Lueq apa sekediq? La ilaha illallah. Mbe taoq tiaq mauq pahale modok maraq menike silaq. Yat sembahyang doang sami jamaah, lamun leq bale sekeq mauq, nu ke julu. Sekeq yat mauq. Nah, niki ngucapang salam 30 mauq. 10, 20, 30, tergantung ucapan yang dia lakukan. Sere sempurna ucapan salam, maka dia mendapatkan pahala yang sempurna. Kire-kire sami jamaah, araq dengan yang ndeq melet siq pahale? Nunas, melet siq pahale apa ndeq? La ilaha illallah. Mbe langan boyaq kire-kire? Coba boyaq langan salam. Nunas, ie gawe beketuan baruq kelemaq niki, sampai jelo niki, sampai bian niki. Wah araq dengan saq 50 kali, muq 50 kali ngucapang salam. Yuk mbe tetep ngucapang, sangkaq bedait ke, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Malik bedait ajaran dengan liwat, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." La ilaha illallah. Terus 30. Lamun 50 kali ngaturang sampai bian niki, 50 kali 3 pire? Wah, karo belah pahale. La ilaha illallah. Laguq araq batur saq ndeq mele pahale dia. Kire-kire araq dengan ndeq mele pahale? Lueq masih, ndaq bedait kance batur ndeq wah ngucapang salam. Ndeq mele juluang ngaturang salam. Apalagi kadang-kadang ite tiang siq kanden ndeq taon. Laguq mudah-mudahan siq kanden ndeq taon pahale bae tiang nggih. Laguq linggas niki taon yang ndeq pade mele ngamalang salam jaq, ndeq taon laguq niq tiang. Nunas, lamun meniki entan tecerite, entan tebaraq, muq masih ipuh ngucapang salam. Aneh. Api aku ni malik tiang. Berarti ite ndeq mele solah be menu. Ndeq mele lueq pahale. Padahal niki anu gampang sami jamaah. Ndeq kawih modal, ndeq kawih kepeng, ndeq kawih tenage. Niki sami jamaah, bagaimana mulianya seseorang mengucapkan salam. Ternyata sumber pahala yang besar itu dari mengucapkan salam. Laguq kadang-kadang ite mut keteh pahale saq lueq niki. Mungkin satu kita tidak tahu, saq kedue mut taon laguq ite mohon maaf. Kadang-kadang ndeq demen batur. Saq liwat niki saq ndeq demen, muni bekemiq doang. Muni. Sulan saq nyepeng. Semeriq liwat. Kire-kire sami jamaah dengan semeriq ite atau saq mut meriq baruq, lamun ngucapang salam, kire-kire masih ndeq meriq apa ndeq? Santer isun meriq, deh, wah, nie badeq menggitaq ite semeriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kire-kire berembe tiang? Yen gedek? Ande neq ndin semel badeq kene waalaikumsalam. Dalem ate. Lemaq malik bedait, "Assalamualaikum." Ngoneq-ngoneq nomor telu kali jaq ni. Isolah, batur ni dia. Au, kaya wah tulus, maka engkah gedek dari aku. Kan menu? Lagu lamun ite dia jauh semeriq, ite semeriq, dua dengan semeriq jari dia. Aneh, baik onyaq-onyaq. Mu selame tiang pelungguh sami jauh semeriq niki tiang, ye wah kengoneq tiang pelungguh sami bangkul-angkul, jauh dose bande. Ye siq berat niki tiang dengan semeriq batur atau ite saq temeriq. Ite saq temeriq, lamun taon ite temeriq, ite ndeq mele lalu boyaq, bedose. Laguq lamun ite temeriq, tetep demen liwat, sengaje tanting. Assalamualaikum. Ane sekeq due telu jaq uli ngoneq-ngoneq nengkah sambil jamaq. Niki. Jadi subhanallah. Tepatlah apa yang disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hikmah salam saq ketelu. Apa itu? Ya, bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La tadkhulul jannata hatta tu'minu." Ane ndeq bae yaq tame surge, bahasa Nabi, lamun ndeqman pade beriman tipaq Deside Allah subhanahu wa taala. "Wa la tu'minu hatta tahabbu." Ndeqman teparan pade beriman, eleq Neneq, lamun ndeqman pade saling tunah, saling kangen satu sama lainnya. Ane berembe-rembe kepacung sembahyang, berembe kepacu-pacu bewirid, laguq meriq batur jaq ndeqman beriman. No, siq berat. Musila. Araq dengan meriq batur? Wah, ndeq bani meriq batur tiang. Araq anite be temeriq aneh. Adeq ite temeriq mut maapang, mut doeangan. Jauh lebih ringan ketimbang ite yaq meriq batur. Soal selama kita meriq batur sami jamaah, berarti selama itu iman kita dipertanyakan oleh Allah. Belum sah beriman. Belum sempurna iman tiang pelungguh sami. "Wala tu'minu hatta tahabbu." Tidak akan beriman seseorang kalau dia belum saling mencintai satu sama lainnya. Nabi, bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ala adullukum?" Mau saya ceritakan, mau saya beritahukan, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ala syai'in," sesuatu, "idza fa'altumuhu tahabbtum," lamun side pade gawe, maka insya Allah side akan saling mencintai satu sama lainnya. Anda akan saling menyayangi satu sama lainnya. Apa itu bahasa Nabi? "Afsus salama bainakum." Tebarkan salam di antara kita semua. Nunasa? Ternyata sebab syarat cara tiang pelungguh sami adim saling sayang, saling tunah, hanya mengucapkan salam, maka tiang pelungguh sami akan menyayangi satu sama lainnya. Ni kemujarab saq aran salam niki dia. Kemodo kan saq aran salam niki. Laguq kadang-kadang ite ndeq paham. Atau siq kadang-kadang ite sombong. Sombong inilah yang menutup kebaikan dalam kehidupan seseorang. Mbe rue? Sang, demen wah nie lalo umroh atau haji. Liwat kadang-kadang, ndeqn mele ngucapang salam. Kembe, aku haji, muni. Aku umroh ni, muni. Nie sendeqman. Nah, ye wah tande dengan sombong niki dia. Hati-hati, bisa mencederai kemabruran haji. Bisa merusak mabrurnya haji. Kenapa? Kena diri, aku wah haji. Atau kadang-kadang siq pagah toaqan, aku toaqan. Walaupun etikanya, idealnya yang kecil ngucapang salam tipaq yang besar, tapi berlaku hadis yang paling baik adalah yang memulai dengan ucapan salam. Maka kita ambil yang lebih baik itu sami jamaah. Ambil posisi tiang pelungguh sami jadi dengan solah. Atau kadang-kadang ite, mohon maaf, mut serioq batur, lain tandang, ndeqn ngucapang salam. Ndeqn ie die. Dakaq liwat bepapas, ndeqn ie, laisa minna die. Ndeqn ie kance ie. La haula wala quwata illa billah. Saq sopoq bejenggot baraq tiang saq sopoq, ndeq ie die. Allah. Saq sekeq bekecomplong sendeq, die, ndeq ie die. Saq sekeq besarung aja, saq sekeq, yo. La haula, ie gawen dateng agame niki sami jamaah, ndeq naraq perbedaan baraq niki base Nabi, lamun salam tiang pelungguh sami ucapkan, maka semua yang tadinya pikiran macam-macam itu ndak ada. Itulah hebatnya salam. Salam itu mengakrabkan orang yang berjauhan. Makanya sami jamaah tiang, lamun kajok bengkel, insya Allah ndeq susah. Atau dendeq ke jok bengkel, jok embe juga. Kenapa? Islam mengajarkan tiang salam. Assalamualaikum, munin tiang. Kira-kira dengan saq ucapang sami jamaq. Paling ngendin, waalaikumsalam, mun kemos. Muq care ite dengan baru, paling ngendin, silaq niki lumbar, silaq yaq ngupi. Subhanallah, baru sekeq salam doang, siap kupi sugul. Laguq-laguq salam doang nini sugul, berembe te naq sugul hal lain-lain sami jamaq. No kemodo kan dengan ngucapang salam. Sehingga orang Islam itu tidak perlu khawatir. Ye gawen, yaq saling tunah, yaq saling kangen. Ibarat sami jamaah, mohon maaf. Ite lamun bedait ni senine semame kadang-kadang mun anggap luar biasa. Padahal etika ni kalau kita ada, adabul manzil, nggih, adab kalau kita mau keluar atau masuk rumah sami jamaah. Itu tata sekali disebutkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai urusan keluar rumah itu ada, masuk rumah pun ada etikanya. Ye gawen sami jamaah, ye naraq dengan eleq bale atau ndeq araq, tetap ucapang salam. Ni lamun ite ojok bale, emparan senine no jamaq, oh biasa. Aro. Ndeq naraq ucapang salam. Kembe luar biasa sin paran. Silaq. Saq mule dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silaq. Ye mule. Sehingga Rasul sallallahu alaihi wasallam, kalau rumah itu misalnya tidak ada penghuninya, tetapi dengan ucapan salam, maka dia akan diselamatkan oleh Allah subhanahu wa taala. Terpelihara, terjaga. Termasuk sami jamaah sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mohon maaf, ini yang ringan sekali. Lamun sugul bale, dendeq lupaq base Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah." Mun sugul, naem saq kanan sugul bejulu. Hudita wa kufita wa. Orang ini kalau dia mengucapkan doa tadi sami jamaah, orang ini akan selalu mendapatkan hidayah dari Allah. Orang ini selalu akan dicukupkan rezekinya. Orang ini akan terpelihara. Wa tanaha anhu syaitan. Mu setan niki sami jamaah, ndin gemes, yaq rapet ojok dengan saq dimin sugul doang eleq bale ngucapang doa saq baruq tajuran siq baginda Nabi. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala. Setan pelai. Sampai-sampai setan lalon baraq ojok batur saq lain. Wa yaqulu syaitan li syaitanin akhar. Bebaraq, "Eh, tie jaq ndeq tao kembe-kembe tie. Tie jaq wah paku Belande wah tie uni." Tao wah paku Belande? Wah ndeq bau tekembe-kembe wah tie. Ye tie jaq wah tepelihara isiq neneq. Tie wah tejaga. Eh, ndeq tao kembe-kembe. Laguq lamun tiang pelungguh sami ndeq biaseang masalah-masalah ringan saq tadi. Ye gawen, lamun eleq perjalanan kadang-kadang lueq gode. Nggih, godaan tiang pelungguh sami macam-macam. Ini karena kita juga tidak menghadirkan sunnah-sunnah yang kecil tadi. Maka salam sami jamaah bisa mengakrabkan. Sehingga termasuk lamun jaq tame bale, "Assalamualaikum." Apalagi bedait kance senine, besalaman. Ya nggih, besalaman apa ndeq? Oh, bedait senine. Wah, biase tie jaq uni. Wah, iye, iye doang uni. La ilaha illallah. At boyaq pahale sami jamaah. Subhanallah, berembe kebeleq pahale lamun tiang pelungguh sami. Satu, ngaturang salam, pire pahale saq baruq. Saq kedue, malik besalaman. Ya Allah, lamun araq due, ma min muslimain. Mbe dengan due muslim saq bedait, fayatasafahani, mu besalam, ane gugur selapuq dose saq mun gawe cen due niki. Ye gawe sami jamaah. Rugi dengan sopoq lamun ndeq mele ngucapang salam, saq kedue ndeq mele besalaman kance batur. Lamun tiang mikir, lamun dengan ndeq mele besalam, berarti wah lueq lalo pahale. Wah engkah lah boyaq pahale lamun baraq-baraq menike, kan menike? Berarti ye pacu tahajud, wah pacu zikir, meno. Laguq lamun model ite sami jamaah, tahajud jarang, rawatib ndeq man tao demaq, uli boyaq langan besalaman, memang silaq. Kan meno? Laguq lamun besalaman doang tao mipuh, mbe langan tiang mauq malik. Ni, termasuk sami jamaah, lamun tame ojok bale, salam, ngucapang salam. Sehingga mohon maaf, berembe-rembe ruen masalah eleq bale. Jamaah bini, Inilah kelemahan ibu-ibu perempuan. Berembe-rembe kegedeken tiba tiang pelungguh sami, semeri jauh misal. Siq gedek, macem. Aran wayen yang pertama balik, yo isi jamaah bini, mati menani jaq. Awas baik. Laguq pelinggih hebat tam dia. Dia mem taun sebini am gedek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kira-kira jamaah bini masih meh gedek? Jamaah nine, berembe ruam yaq gedek, sulem jawab salam. Batik mun jauh. Siq gedek ke niki tiang atau penyalin lah napi aran sapu. Ini dengan waalaikumsalam. Ini dengan mana-mana. Dini ini sami jamaah. Berembe-rembe kegedek batur lamun tucapang salam, ane engkah gedek. Ye warasian dengan nine dia. Ane, au base meniki, "Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Enggak, meniki dia. Nggih. Nah, lamun niki bau siq demakan sami jamaah, maka insya Allah apa yang disampaikan oleh baginda Nabi, "Badiru bil a'mal," nyerep-nyerep gawe kebaikan sekecil apapun. Karena itu, lakukan saat ini, walaupun dari hal yang kecil sekalipun. Jangan pernah menunda-nunda yang namanya kebaikan. Hal jazaul ihsani illal ihsan. Tidak ada balasan kebaikan kecuali kebaikan yang sama. Mudah-mudahan, sami jamaah, kita semua diselamatkan oleh Allah dari semua fitnah-fitnah tadi, dari semua ujian-ujian, sehingga kita bisa melakukannya, menutupnya dengan kebaikan-kebaikan. Karena lamun tiang pelungguh sami ya larut sami jamaah, kita ikutin apa yang diinginkan di dunia ini, kadang-kadang ndeq tini cukup, ndeq tini puas sami jamaah. Maka cepat-cepatlah kita badiru bil a'mal, segera mungkin kita melakukan kebaikan sekecil apapun, maka insya Allah tiang pelungguh sami akan selamat dari semua mara bahaya, semua fitnah, semua ujian-ujian ini. Saya pikir demikian sami jamaah yang dapat tiang sampaikan. Terima kasih atas perhatian kita semua dan mohon maaf bila ada yang kurang pas, kurang berkenan. Mari kita bermunajat, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha a'la darajat, wa tuballighuna aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa jaddatina wa li ustadzina wa li masyayikhina wa li qarabatina wa li ahlina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadha dzanban illa ghafartah, wa la hamman illa farrajtah, wa la karban illa kasyaftah, wa la dhallan illa hadaitah, wa la musafiran illa sallamtah, wa la mayyitan illa rahimtah, wa la maridan illa syafaitah, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha wa yassartaha ya rabbal alamin. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna, waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarrin ya rabbal alamin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillah.